Pokaż to. No cześć. Jeszcze ty druga. Dawaj, czarna. Pomachaj. Czarna. Od kiedy ty czarna jesteś? Od dzisiaj. Nie jestem czarna. A ty nie czarna, też pomachaj. Nie jestem czarna. To żółta. Odsuń się. O cholera. Ja nie to kamera. Odejdź. Teraz ty. Ja nie. Ja nie. Nie, nie ma. Tak, skasuję. Nie ma. Kasuje się. To pęknie ci szybko. To szybka pęknie. Dobra. Dobra.